toch jest jo. Idzie srogo sznaps impreza, dwa naprane kamraty, Antek i Paulek, wracają ku domowi. Drogą wleźli, ale jeszcze na sznapsa do Paulka. Przy tej przyleżytości Paulek chciał się jeszcze pasić swoim pomieszkaniem i obkludzo ci tego kamrata po nim. Kuknij się ino, Antek, to jest moja kuchnia, a to już zaś mój badycymer. Mamro po pioku Paulek. No, Paulek, to jest naisto gryfno i kuchyn i ten twój badycymer, odrzekł naprany Antek. Paulek dalszy obkludzo kamrata po pomieszkaniu. A to Antek, to jest moja, wiesz, srokszo izba. O, a sam nyno mój syneczek, a sam moja Cerzycka. No, Paulek, muszę powiedzieć, że szykowniste są ci te twoje dziecko, że szykowniste, gryfniste. Idą dalszy, wlazują do drugiej izby. A to Antek, wiesz, to jest mój gryfny, wiesz, szlafcymer. Dziś jakiś srogi, moc bykwym, do doppelbett, cicho, to jest moja staro. A tym wele, to chyba jo, to na Sycherię jo.